Raman obostan ong·jajok. Betasing to Mellim, Bainapara. Iba raman dongsrangjaha, on·tisaba. Pitch gimikkon man·angjok, chi cha·ajok. Ia Bainapara sepak, ia Betasing. Ripengrang, je video-ni clips-kon na·simang phone screen-o video-ko nikna gita man·enga. Ian Betasing to Mellimona dakanggipa rama, Bainapara minggipa song ba gittimo a·a pe·ong·anganiko na·simang sakantian video-ni clips-o nikna gita man·engamo ripengrang. Ian aiao inmanpile ua area-ni manderangna da·o neng·nikani ong·engahamo ripengrang. Ian mikka jime uani a·sel, ia indakpile pitch road on·anggimin ramako chi dal·enba pe·sotaniko na·simang sakantian video-ni clips-o nikna gita man·enga. Unigimin ia ramarangko sorkarini manderang na·simang ta·rak kal·e ua area-ni manderangna tarie on·pana man·genchim ong·ode uan bilonge nambatgipa ong·pagen ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atenga. Aro pil·sara jerangan a·bri ja·rek ba chi rikam dakgiparango nok rike songdonge dongengachim na·simangba ia indake mikka jime uamiting somaio simsake dongpabo ine na·simang sakantinan kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaa. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-kosan na·simangna ra·baenga. Jerangan gital ong·e channel-ko niengachim na·simang subscribe ka·e donangna gita gualpanabe ine na·simang sakantikoba kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaa. Chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.